Jagan do iyan oi obar hoda. Te jodi iyan oi jagan oi thaje oi, sale. Udondi belo pijendi. Mane, pojimondi obo. Indi adibonge. Andar degong sogendi. Mane ekko hala sil oi pare. Mujungendi hono ekko hala sil dega jai ni ekkana seyo. Kintu pugudi hana serendi hi oi pare? Uyu ba ubu hi? Hoi, hudu? Uyu. Ibe ekko gat ena. Pogodi hana serendi. Andar degong sogondi. Ei gattoyo do oi pare. Aju, aju, arekko gat dekkong odi, ibet bej bor. Jei, segoi. Sattan dudi padibi, andar tagi adibi. Salen, ami ei gattut oi somei pebong. Accha ba, sattan dudi padibi mane hi? Sattan dudi padibi orthe iyeno buje pare, oi ei gattor mane sattan muk. Ar nole ei gattottun oi pottom gatto, siyottun bodoi 49 at, se indotonor oi pare. Iyottun siyot porjonto se 49 at obo ni, hoi nang ma? Obo. Accha ba, se jeredi surun hi de? Oh, akkoi gele tin porot, bugot gaji duk dorod. Dali dile tin puruj, purei jebo bek auj. Oma aju, salen amar tinjon dali de poribo ibot. Ami te se lamba bo pebonge. Na, na, sadon bodon gocche manuj. Tara honodin dali bajir hoda tuli no paron. Siyan ekkan onno mane obode parapang. Te ba, uju uju degedi je do dolun. Se enya degedi gele bul manujo adot poribar dor thai. Senatte gurinei te gyani manuccho. Te senatte se enya bebosta guri jiyede. Hono ekjone siyanor jodi bek bangi paron de oi, salen te salen se iyan pebo. Jei. Aju mui dorangor bor bor ajabor sap tibak dogon ole. Ei somole lole. Ekka nojor hocche. Ae. Aju ado pottan thum olo. Ado ba sogot pore bara hono hissu jinis lagon no pelong. Ui, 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 aju sibe hi gat? Ekkana babi sade, iyen tin manuj ojolot obo ni na? Tin manuj ojolot obode noi ni? Tar mane, ejode iyot ekjona hanat, ekjona udine soga sok gurine guri se gattot lumibar selekta guri ami. Accha, ranga harbacche be, adamor bale totte hi guribong pabai? Hi golle bale todong? Ade hodang lede amar ham gora puribo de. Amar adamo baledi hoda sinde gotto gele, dola harbacche adamo manuchchunoreyo bugot bora puribo. Tara loi amar temmang gora puribo, solla gora puribo. Tarare amar buje suje ama dolot ana puribo. Tara bekkun ele temmange sulluge jedokkani bui madi age, sini song song gurinei bak gora puribo. Bak gurinei Te amar adamo sinda thik moto gora jebo de. Se agedi ami sindei guri no paribong. Karon hi ejonor hom, hi ejonor bej. Jigunor hom, sigunor tarar hoito onek somoy bojor purak no oi. E senotte biline se sinta dharagan amar akke ana poribo. Ranga adammigunor hoda amar suninei lab odo noi. Alsi manjore bile lokkiyeyo pit de. Alsiye tara buyini tara phole no paron. Aro ama buyini hitte so. Accha, Harbacche da. Ei bojoro soro buyero danun hi hodon te? Soro buyen ajole amar. Tara magana magana gojok gulle hi obo? Ei bojor danun amar hamakkai pa puriboi. Soro danani pari. Seyo gelle bojoro dokke aro dola demme manuchchune danun habi nejebakke. E senotte bilinei jattun jiyan age, tagol, jadi, bonnuk, bek attarani tumi ekkanot dola gurinei tho. Aro hellettun dhurinei amar hora gurinei para diye puribo. Ai atter ja age, bek jugule thoba. Hellettun dhuri se sor buiyan amar hamakkai sogi de puribo. Hissu buji parile ba? Na, ango do ebo song hono hissu buji no parlung. Mattor tolendi ekkan lega agede, ekkan ludi nang lega agede. Se ludiano hedukke hudu pa jai, siyano lega age. Se ludianor ekkan pada bili mum guri thele 7 din song hono hissu no hiye guri nori thei pare. Aju, o Aju, ei darugan andonge sagi de. Seyara unu ja. Thayo. Morar paji, nangano tar mijilikki. Boj, ja de, ekka dabo baje ani dagoi ja. Pan pada boyo ani bujo, ja. Ta hi hobor har bacche de? Hitte ele nahi? Ah, hi ar hobor obo? Gelle bojoro dokke ei bojoro danun hei no pelong. Ami jidinne tembang gollung sugi dibong gurinei, siyan hobor pei redo bidire ekkore pali bek danun habi nunne. Te honna sigun? Ah, honna aro bak. Dola damme manuchchune de. Ah, tumi olor huttun? Tarare bani ani gajot tangene tange lamonye mokke mugurinei murijo dumo iyan no habo. Murijo dumo habele do gai gai thik oi jebakkoi. Na, na, ebare do aro olo guri thedok noi. Tara din din gile jobor. Gelle helliyo hala sandagi darbo hojat jei tarare giri gerai duri darai macchonde. Ami nahi tara danun bile sur guri anni udi. Te tui amare ekkan hiju buddhi dise asani. Hi guri para jai? Accha, thik age. Bora mattan jogon moi idu dilegi, jar je satti tare diber mui buddhi gorongor. Hai ekkan sunilungi, tomar doktor Pollan debane bile hi Sib Soronor Jomsuri tale ikko suk peye. Hai bile hi Jomsuri daru banatte. Oi ni hoi si? Se pagolo loi hojor mojor. Hon biliye Sib Soronor Jomsuri tale ikko bile suk peye. Ar ta jiboyo Jemon bap semon ji. Ranga Harbacche da, bek urbo hodani ure dina thik noi. Mui hi hong mo hodagan sun. More thaidi khoboran ekka tui ani de. Accha, obo oi. Oma, oma, ma. Oye to. Thengan bange de sa. Oma, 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 oma. Ar doctor jai te mata hobar goccho. Ar singiri buje sanne. Tui matto sobachi. Tui doctor na mui doctor? Ei, tui dei gorar. A tomare honna marilo? A honna, Dola adamor olagune ai. Oi, anda singiri dun nadik buju. A noi nahi? A nole se tomar akkol nei gurinei sire se mugure pare de. Hi? Ama Dola adame unore biyakkol hotte? Olo guri thabo de. A ole hi hoide? Biyakkolore biyakkol hoi. Biyakkol, biyakkol, biyakkol. A ole hi guribe de? Hi? Hi gurim hi? O je hospitalot ejjoi. O jai boiddo nodare hoda gurim de hi. Hinjal tele. O madu. Te hoi nang, amar jon suri daru mani amar doro nang. Ar bor bej bagi nei. No Aziz, he oi no pare. Ami do no hor ama darugan hele tui omor obe de. Ami hotte ama darugan hele tor ayu baribo de. Ayu bare de? Oi de. Hotto ma? Soi gun. O ma. De more sale ekka dole guri bujei de. Je sale hut buji oi. Tut mui tore gome dale bujei di. Mane, ikko manujor judi emne 100 bojor bajibar oi di oi, te judi ama darugan hai di oi, ar amar hoda mote sigon sagon hoi ekkan ham gore de oi, sale te bajibo de 600 bojor. O baba, 600 bojor? Emnitei ikko manuje judi tin sadhona gore de oi, aro nesa bang no gore de oi, sale ta ayu prai der gun bari jai di. Oi bujo. Te hi? Haron tin sadhonai her hoi home de, sindo bege hor pan. Ama darugane manujor je baji thebar karone her je hoya noi, sin ekkere nedisan guri de. Jar phole manujor iyet bari oi jebode ekkere 600 bojor. A u ludiyen, hi nang olode bo se ludiyeno nangan? Ludiyeno nangan talikkot gome sin no pai do. Baba nang dide diulodi. Diulodir pada bili ekkan mum guri thele 7 din song hissu ahi guri thei pare de. Siyen sale ayu bare no de? Sin noi do. Diulodi padani ajol haman gore de. Ami ikkunu je babodor hana hei, jemon bhat, era mach, lada pada, sini hintu her hoi bare de. Hintu diulodir ekkan pada jehetu 7 dino hanar soman, senotte bolo lagede bana 14 bagor ek bag, jar phole. Accha, oye, oye, mui sedokkani buji dung no. Bana iddur buji parongor, pittimit diulodi saj gurile ar bador atte do no. A oi do, isinotte do baba, Jomsuri thalikkuttun bej gin thogatte. Ih, a tumi iyot agode? Ranga adamor halamot age pele je tomare el bani bakke. Hi no doro? Andaje sini honna gom noi do bol. Bojor moddhe hodok manuje mer hadon. Tara adamiyo mer hadon, ama adamiyo mer hadon. Hintu ami emon hobor no pei, sini honna goron. Pide hi unuttun jiddur suno jai do, tara hanahani loi mu banine ejon. Tum dam pidi padai jinittun ejon sini de jannoi. Sittun judi ekjon duri pedung, ekkore bukke bukke bek pedottun niule didung. Emono do oi pare, tara ama adammiyo noi, tara ranga adammiyo noi. Sale tara honna? Ui sa sa, aro hunni jar hijeni. Sap sera no thele thai jak se jagani bongotte a. Aro hokkon lagibo hijeni more lal se gorelloi. Hakke purebong. Aro bana ei sadej pot. Mole no parim ar, alsi gorte. Hokkon lagibo hijeni. Map goris, bigyani nanu. Tore ekka thocche haba porette mor. O mare ma. A ekkanatte do more mare felan. A iyen hidukke solasoli? A hi hamotte tui more budi bani anili? Sunibi ai, age ekka jirei lo. Dibe bado pani hei hai homor doro gori lo. Na, na, mor somoy nei. Hi ham age ho. Ar sunyonge tui bile hi jom juri daru banotte. Oi do. Ar kiya? Siyen do jatta edot pole thik odo no. Mor mone oi, ei darugun mo gorot thenei tei tui nirapode bana. Mui tore bek jai jukkolani guri dim. Ar siyen hingiri odo? Mor boi potro, jinis padi, jontro padi bek gorot. Siyeni sara hene daru bani tui? Tor se side gora potto noi. Seni tojim puro gurinei mui bekkani jugol guri dongor. Accha, ajole tui hi sacche? More ekkana bangi hode. Mui hi sang? Mui hi sang? Mui sange omor obatte. Mui sange ei pittimiyen goda mo horot tole guribatte. Mui sange ei pittimiyen goda mo muddo bidire poribatte. Tui do bul bujor Bolobot be. Mui do omor obar hono daru no banangor. Tui more bogoli dibar chesta no gori. Ai thagode mo hodagan mani lo. Ar nole Na, mui to hodat honodin raji oi no parim. Mui sangotte ei daruan doi goda pittimar manuchunor mongol ok. Tui do sotte bana to mujungan anguli bai. Mui to lecture sunibar no sang. Raji agon nide ei hodagan ho. Na, ei. Raji agon nide? Na, ei. Tale raji agon nide? Na, nei. Ei dile ki? Oi, hudu gela tumi? Sunu, mo hoda no mane song tare, bhat pani nei guri bani to. Hi gottong Poinangi ma? Hub to toge selong, hono hittet no pelong ar. Goriber hissu nei ar. Hingiri hi olo sei. Uff. E jidu, hure are bamani do bekkani toge selong, hono hittet no pelong. Hi gorana bujo jikkunu? Ah, hi goribo? Aja mora do olong ekkore. Hai hure toge duge no pelong, jon bela no dubelloi. Te duro bamot jade do hille nola uboi nei. Te hille te jebong ai. Hille jedong sale? Oi de. Hi gora jai? Goda jare jare bone jongole togelung, noi te no pelung, manuchun ikko nei. Ha, no pele ai ekku hi gorana, jidu olode dokke gorana de, ai jebong goi de, ah, hille de jebong aro. Goi de, hille de duro bamot jebong ai. Togana obo de. Oi de, oi de. O Mijlikka! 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 O Mijlikka! Ui, aro dange. Ah, hudu dubilo goi te? More bile sogi dekte. Ah, hi oye? Ai beda saro. Ejettun dori hissu hei no pai. Dodor robo no home. Ja. Hola bocchi gore dakko ja. Accha, iye, mui tore ekkan hoda hodung. Hi? Iye, mui tore sugi no tange siyen. Iye aro hono bujo bola ucche gore. Hokkon doro barate ei de angur pujo gori. Inne hakka hakka ranga suli miss call mare de aro. Accha, accha. Hoi no dim, ja. Amore bile daraj gocche boigyani. Daruani bane purele more eri dibe de oi. O mohodoy, eri dim. Ar sekke tore bani ragini mui hi gottum? Accha. Ei list-an dongor, daruani ar mo boigun mo gorattun ani dibatte ho. O, mo gorattun mo habor subor aniyo ani dibatte hoj. Obo, tui hono osubide no goriss. Bolabot bei agocchi. Har bacche nanu ne? Ai, ai, bacche. Mijilikki, jade ekka, chair ekkan ani de. Te elo nahi har bacche? Boj, har bacche nanu. Jade mijilikke ekka daba dunno ar pani sei de. Te hejan, gaguli gom ago do? Gaguli do gom agi, ei mondir bala ai. Accha, Bolabot bei, ama bigyani bore je pa no jatte, se hoda sunno ni? Na de, no sunong do. Edot mono lejat, daru dulo jeinei, ama boigyanikkore honna habor mu bani einei dori nijeyonnoi hobor no pei. A hoya pan padabo ani no doi. Tomar yo bekkani bodi bodi hobore nei. Gor baile hi guri pai? Ekka sini ekka monot ragiyo na. Ja, ani dagoi ja pan padabo. Accha, toma bigyani bore je dori nejeyon noi. Ar ta loge hiyo jon no elang ne? Bana nei nange elode. Tare age pijedittun hulot mugure mugure besot guri guri te bogyanikkore dori neyonge. Ei Bolabot bei dabo ha. Te tare dori nejade hiyo jone dekkon ne nahi? Bana ekko guroi dekke de. Habor loi mu banye hidey manuchchun te sini no pare. Accha, sale hono jone sini no paro. Accha, hissu mone no golle ekkan hoda hodung henjan paj. Ah, hiyo mone gotto? Hona. Iye mane, suno jiyede bigyanibo bile toi du. Mui ham hangor Bolabot bei. Tui more balok bar upogar gocchis. Hintu ama bigyanibo do hono duj no gore. Bala mondo bek adam benne sai de. O, honna hoi diye seni? Na, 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 na. Har bacche na, tui more pura bhul no buji. O se boigyanikkore duri ani ni ani mui hi gottum bai? Mor hi lab? Na, mane, iye, ei je, gurobe jingiri holo. Manuchun, to manuj obak para piyong. Habor loi mu banye manuj ole je sigun mo manuj obak. Iyan tomar hejanye dharona. Bujilung do. Accha, har bacche. Tui hon andaje more dharona goroj? Tasara boigyanikkoi je hamani docche, se hamanitte dej bidejottun tare je hono jone duri ni paron ni. Hodagan do thigi age. Accha, har bacche, Doctor Pollan Dewan bile aji jeye, se bepare tui hobor peyos ni no pai? Ene do sunanan sunyong. Ei jaguluk mai jaguluk. Sode, siyen ekkan hi harbar aro. Eneyo amare dola adamme manuchchune sob somoi gor didi hoda hon. Tara ikke mone goribekke iye, ami Doctor Pollan Dewanore jidu pai lugei toye. Ikke sale hi buddhi guribong babai? Ikke do ja degongor, dola adamme manuchchune emne amare duj duja don. Siyen to nije hobor pai. Toile dola har bacche idu jana. Age bage jeinei talloi temmang suluk guri, bek ghotona sot bistito bhabe alochona guri. Asole dui di din oi para, dujone jebonge ai. Ar deri no gurinei jebonge ai sale. Dola Harbacche dagi gorot agon ne nei? O, Ranga Harbacche dagi ne? Ejo, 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 bojo ge. Hulomuni ma, daba bole pan padabo ande. Balok din pore abada guri te hitti? Ekkan dorkar elo de ai. Ei ekkan hoda agede hi, ek dugot lagot pabi oi bili, ar ek sugot lagot pabi oi. Ei sedokke doronor ekkan dugot porinei, ecche toi dilungi. Ama boigyanikko aji ji. Te tumiyo do hobor po parapang ekka ekka. Te se beparan loinei tumi hi babo? A hi babibo? Sero hittedi do togatogi guri. Hintu ejo song hono udij no pelong. Eng, dabu. A tarare do hi no sinongor. A Ranga Harbacche dagi de. Mui hobor pange hi. Dola adamot ekkan hissu hole ama Ranga adam mane dui din. Boigyanikko adi guriye duri suni. Gorot thei no pari mui, senette indi dega jai. Dola adamor manuj oleyo bigyanibo amare honodin no pele. Abode bibode honsuri niji. Te nei nange biliye boigyanikko loge elo. Te harore no dege? Are ta hulon no tar gaojo. Sittun no tare age pijedi hulon mugure mugure besot guri guri thoyo. Te mui babongotte nahi bolabot singe golloi hama. Muiyo siyen sondeho gorongotte. Ek polla mui ta idu jeye siyo, hintu ham no hai. Te sedokke ole do boigyanikkore ami ar pebar aja guri no paribong. Hiya, sedokke guri hobor pele duo adamme miline bigyanibore hoja gele hi oi? Te thanat case dile hi oi? Thanat case dile magen Bolabot Singho loge ami boi no ebo. Karon thana police bek ta agon. Hamakkai thai thik hoboran pele dojo bole hotte buddhiye amar hamakkai thana. Te sedokke ole bekkune milinei adatte toge sele hi oi? Mattor sojak thakko. Bolabot Singhe hobor pele harore iri dido noi. Aaj seni loi hi guribe de? Ai, iyeni Pani do banei purelo. Mijilikka, o Mijilikka. Oi, hi aju? Daru pani banei pureyo. Te more ekka de na aju. Na, oi tarare da. Lendori na jara. Lendori, lendori. Tare dong siyan 1000 bojor bajebe. Ar tomare dongotte siyan omor obar dan. Ajo, ami jilekke sedokke guri. Pottom pottom ekkena sedokke oi. Balabot bhei. A tui hingiri ele? Omoronath daruan banei pureyo. Se bade tor hide Mijilikke dagire hoi hui pottom tore daruan habe batte bilinei ecchong. Hoi sa? Eiya. Bo. Mui ebar omor. Pittimiyen mo mudo bidire ebar. Idu mudu mudu kelemme, idu mudu kelemme. Mattor. Gari, tor do mora do. Bachchak, bachchak. More marile ikkunu jerendi daruanir onupanani honna haibo. Mane? Mane? Mane hono hicchu noi. Tui age daruan ha, jerendi siyan onumanan mui habim. Iyot hi jinjini ya? Hattani. Balabot Singh, ebar ta boi tui buj pebe. Bap bhei lok, ma bon lok, tumi aja gorong hobor po. Protti bojor ama Dhola Adam ar Ranga Adamor manuchunor moddhe je maramari haba habi oi, se haba habi maramari pisone mul oja bandorbo honna. Te ikkunu toma mujunge se ebare di ekkan hoda hobo. Ama Dhola Adamor Manbola Harbari, Sunanu Dhola Harbacchi. Di adamor bap bhei ma bon lok, mui ecche tomare mor siddigol hojpana patturu turu janangor. Te ecche tumi hobor po, ama di adamor moddhe onek marpit oi jai oi bojor bojor sei soro buyeni loi dhan habar lokke. Ikkunu ami sei jinissan hobor peyei, hobor peyei de edokke gurinei je Bolabot Singh nange ekko dage dage gunda age, ei sibe amare bojor potti te dhan habi uboi ni nai gondogol baje de. Tar pore ikkunu sibe ami suk peyei, suk panar poredi ikkunu ami di adam aja gorong. Te edoge mo hodagan thum gollung. Ikkine toma mujunge amar di adamor totha dejor dojor upokari bigyani Doctor Pollan Debano sombonde di ekkan hoda hobo amar Ranga Adamor Harbari Sunanu Ranga Harbacchi. Manbola ama Doctor Pollan Dewan, Manbola Dhola Adamor Harbacchi ebong di adamor je manuchun, ma bon, bap bhei lok, ecche jehetu onusthanan ei ama Doctor Pollan Dewano ugure, sehetu ekkan diyan hoda mui Doctor Pollan Dewanor sombonde hoi pangotte. Te jedokke upokari bondhu amar, bekkunor abode bibode, suge osuge bisuge, bek hissu di amare sahajjo gorer, sohojogita gorer sir. Sette tare mui ecche mo siddigol gurine mui tare dhonnobad dangor. Ei hodagan hoine bekkunore ju ju janei mo boktobbogan iye loi sej guri. Bap bhei lok, ma bon lok, ikkunu toma mujunge Jomsuri Daru Talikku ar Diyoludi bepare hoyekkan hoda hobo Sunanu Doctor Pollan Dewan. Sunanu Dhola Harbaccha, Sunanu Ranga Harbaccha, ar di adamor ma bap, bhei bon lok, lokko lokki dagi. Te mor Jomsuri daruan bananar hoda. Se daruan olode Diyoludi. Se Diyoludiyan togebatte jene jeyo, toge ejo jodio no pang, hintu siyano gunagun olode iyan, se Diyoludiyan ekkan pada jodi hono ekko manuje mum guri saje oi, sale se padan mum gocche bade tinede 7 din song no hiye guri no guri, hono hissu no hiye guri no guriyo, aram se mane se nadonan thei pare. Te sei Diyoludiyan ejo porjonto mui togade togadeyo togei no pang, te ejo song togangor. Omor obar darugan, jiyanor lube Bulobot Singhe more dhori nejiye, siyan hono daru noi. Gom ham gorile je Jomsuri biline je daruganor hoda age, sei Jomsuri ami oi pari. Begottun hujir hoda olode, je Jomsurir hoda ami anye, se Jomsurir hoda Shibchoronor sej lamabot lega age. Se badeyo gore gore amar Buddho dhormor boigunot amar se hodani ullekh gocche age. Bana ham olode amar seni dole dale gurinei palei jana. Salen seni dole dale jodi ami palei jei pari de oi, salen ami Jomsuri bidya uddar guri loi pari. Te bap bei, ma bon lok, lokko lokki dagi, ami je sora buyondoi edok bilon hojje herengal guri ecche diya dammai, sei sora buyanot diyo adammai milinei mili ekkan dol hiyong banei dibo.